ũndũ wa vata mũno siasanĩ sya mwaka wa 2032. We know for us to realize the shared prosperity that we desire for the people of Mount Kenya and the people of Kenya, we have no choice but to work together. We cannot, under any circumstances, follow people who want to divide us along the politics of hatred. Because when we listen to our brothers, the only thing they sell is hatred, ethnicity, divisions. Ichung'wa nĩwamathuthya atongoi na ene nthĩ ĩlembetanĩ yĩĩ kũmũkwata mbau mũnini wa President Kithure Kindiki, aimũtalany'a ta mũtongoi wa ũkwatany'a ene nthĩ, kũu ayumya ũkany'o wa siasa sya mũaanĩko. Tuliwashikilia miaka 15 na President Kenyatta. Tukawashikilia miaka 10 na Kibaki. Tukawashikilia miaka ingine 10 na Uhuru. Sasa Mungu ametusaidia tukapata deputy, hata si president, deputy wa huku kwetu anaitwa Profesa Kithure. Sasa raundi hii ni nyinyi mrudishe mkono Mheshimiwa Ichung'wa. Sasa sababu mumesema ati sisi watu wa Mount Kenya West, siku ikifika yenyu tusimame na nyinyi. Mimi nataka niwaambie kama nimesimama hapa Embu County leo, watu wa Mount Kenya West tunawapenda na tunawaenzi kama ndugu zetu, watu wa Mount Kenya East. Na msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Ile mtu mmoja peke yake, mtu mmoja peke yake kutoka hapa Nyeri ndiye analeta uchochezi na migawanyiko ya watu wa Mount Kenya na Wakenya wengine. Aende asiende? Ahame asihame? Akae na hiyo chama yake ya kuku na mbuzi na bibi yake na vijana wawili. Wewe unatuambia ati wewe ni party leader. Once you are impeached, even the Chief Justice of the Republic of Kenya said it in 2022. Once impeached, you are permanently impeached unless and until it is reversed by a court of law. That has not happened. Kwa hivyo aache kutusi viongozi, na ndio maana unaona wewe Wamunyoro, wewe ulikosa kiti Mbeere North juu ya hiyo matusi yako, kwa sababu ukifungua hiyo mdomo yako hakuna kitu ingine isipokuwa matusi na uongo mingi. Sijawahi ona mwanaume ako na uongo kama huyo. Ĩũlũ wa ũkwati wa nthĩ, Ichung'wa nĩwendekethya kũseũvw'a wa kĩnandũ kya National Infrastructure Fund nĩ kana kũola kĩwango kya kũkova. We must establish a national infrastructure fund that will leverage both public and private capital is because we have no fiscal space within our budget to be able to roll out all the development projects that we have planned in order to move our country to a first world nation. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya mateleva kwĩthĩwa me metho mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ kũsiĩĩa kũkitĩka kwa mbanga sya lelũnĩ. Aimakũlya kwĩvathana na ũtwai mũthũku wa ngalĩ, kũsemba mũno kana kũvĩtũkana. Aineena ĩtina wa ũthaithi wa misa na ũvatiso wa syana kanisanĩ ya Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ, Wavinya nĩwakũlya mĩsyĩ kũsakũa andũ ala matatũmĩĩte ndawa sya kũmila kwĩthĩwa mateleva moo ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ. Meshack David na maũvoo. Aineena ĩtina wa misa ntheu vamwe na maũtanu ma kũvatisa na kũya sakalamendi kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakanie ĩũlũ wa ũtwai wa ngalĩ vate kũatĩĩa mĩao ya malelũnĩ, kũsembya ngalĩ mũno na kũvĩta ngalĩ vate kũsisya mbee, kĩndũ kĩla kyothothete mbanga na ikw'ũ mbingĩ malelũnĩ. Wakati huu ni wakati wa Christmas. Mumeona tumepata ajali mingi sana kwa barabara. Tafadhali, let us just be very careful on the road. Kama ulikuwa unataka kwenda safari na uko na haraka, ungeanza jana. Sio kuanza leo na uende ukikimbia. Ukienda ukikimbia, utakufa kwa njia. Eh? Kama ni kutaka safari, anza safari mapema. Kama sio hivyo, uende polepole kwa barabara. Yeah? Maneno ya kuendesha gari, kama ni unakimbia ufike mahali unataka kufika, Ukiendesha hivyo, tumeona wengine hawajafika bwana. Let us just be very careful on the roads and na tuheshimu sheria za barabara, kwa sababu kuna watu wengine hawaheshimu sheria za barabara, wengine wana overtake ovyo ovyo. Wengine, kama wewe unaenda polepole, sheria ya Kenya iko sawa, wewe kaa on the left. Wale wanataka ku overtake, wa overtake on the right. Wavinya ĩngĩ nĩwamakũlya mateleva maikatũmĩe ndawa sya kũmila na kũtwaa ngalĩ, na kũkũlya mĩsyĩ kũmantha ndeleva ũtatũmĩĩte ndawa sya kũmila kũmakua kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Nini, na wengine wanaendesha gari ni walevi. You do not drink and drive. Tafadhali, kama umeamua kunywa pombe, kunywa pombe yako nyumbani, kaa nyumbani. Hata kama mnaenda sherehe, chukueni mtu mmoja yule hawezi kunywa pombe, yule hakunywagi pombe, awaendeshe. Kwa sababu hatutaki kupoteza, na ukiangalia wengi wale tunapoteza maisha yao ni vijana. We need you. This country belongs to you. So let us be very careful on the roads, and also we take care of our children because it's been a long holiday. Kavindanĩ kau, ngavana Wavinya nĩwaumya wĩtano kwĩ asyai kwĩthwa na ũei mũseo kwa syana syoo, vaa aikaya kumana na wongeleku wa eĩtu ma ũkũũ mũnini kũkua mavu, o vamwe na kwĩkinyĩa kwa ũwau wa mũthelo. Saa hii shule zimefungwa. Shule zimefungwa, tafadhali tuhakikishe tumechunga watoto wetu. Mmesikia maneno ya teenage pregnancies. Wasichana wetu hawa wadogo wengine wanapata mimba ovyo ovyo. Wazazi, tafadhali tuangalie hizo numbers. Na mtoto ni kuongelesha. Ukitaka kumwongelesha mtoto, na sio kumwongelesha ukimpigia kelele, mwite tu, mwongeleshe vizuri, ongea na yeye vizuri, na atasikia. Kwa hivyo, ndio baba zao. Kwa hivyo tuangalie vizuri hii maneno ya teenage pregnancy nini, na tena HIV imepanda pia. HIV iko. The numbers are going up. So what am I telling the young people of Machakos County and the country and Kenya? Tafadhali, let us be very careful because the numbers of HIV infections are going very, very nini, zimepanda sana. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ mbee wa syana 240 nĩsyavatiswa na syanewa sakalamendi ya mbee, wonany'o wa kwĩthwa na mĩsingi mĩseo ya Kĩklĩsto. Leo hapa Cathedral tumeweza kubatiza watoto na wengine wakapokea komunio, watoto about 240. Hiyo ni kuonyesha kanisa la Bwana linakuwa, na sio hapa peke yake, pia watoto wameweza kupokea komunio ama kubatizwa. Inaendelea kila mahali. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Mũvĩa wa kũlũnga mĩtuo na kũkitana na ũlũsani, EACC, nũmie ũkany'o kwa mateleva na maovisa ma volisi ĩũlũ wa kwĩkũnĩa na syĩko sya ũlũsani malelũnĩ, na mũno kavindanĩ kaa Akenya mambĩĩsye savalĩ sya kũndũ kĩvathũkany'o kwondũ wa sikũkũ ya kũtanĩa Christmas na mwaka mweũ. Ovisa mũnene wa mũvĩa ũũ wa EACC ĩlembetanĩ ya Western, Eric Ngumbi, aineena kavindanĩ ka mathiko ma Dickson Kieti, ũla nĩ mwana-a-inyia wa ũla waĩ mũnene wa tene wa ĩlembetanĩ ya Rift Valley, Wilfred Ndolo, kĩsionĩ kya Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwetie kana maovisaa ma mũvĩa ũũ meĩkĩa kambi malelũnĩ onthe manene kwĩkĩĩthya vathingwa mũndũ ũkwĩkĩa mathayũ ma Akenya mũisyonĩ kwĩsĩla ũlũsani na kũthi ũvathũkanu na mĩao ya lelũnĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Mĩthenya ĩtatũ ĩtina wa wikendi ĩla ĩnausĩtwe nĩ kũmbingĩ syumanĩte na mbanga sya lelũ, vala andũ mbee wa 20 manatiwe nĩ mathayũ mbanganĩ isu lelũnĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Eric Ngumbi nĩwaweta mũvĩa ũũ wa EACC ndwĩsa kũnenga ũthei mateleva ala meũkua kũvĩta kiasi nzikaĩonĩ sya kwĩtha lovia mbingangĩ na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Na ĩngĩ maovisa ma volisi ma lelũnĩ ala mekwosa ĩvaki kwĩtĩkĩlya ngalĩ syĩna akua kũvĩta kiasi kana syĩna mavĩtyo kũendeea na savalĩ. Tolewa kwa madereva wote. Tuwachunge wale abiria ambao tunabeba. Hakuna haja wewe unafanya makosa, unabeba gari ambayo inabeba watu kupita kiasi, kisha unatoa hongo ili uweze kukwepa sheria na hatimaye unaua watu. Kwa hivyo mtindo huo ambapo madereva wengi are driving people to death unatakiwa ukomeshwe. Kwĩanana na mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩku malelũnĩ wa NTSA nĩ kana kũvikĩa mũthyanĩ wa kyumwa kĩvĩtu andũ 4682 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ sya lelũ mwakanĩ ũũ. Ĩsyaanĩw'a na mwaka mũvĩtu vala andũ 4479 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kwĩsĩla mbanganĩ ii, ũũ wĩ wongeleku wa kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa ĩana. Kĩndũ kĩla kyothotheie kũseũvw'a kwa nzama yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa mbanga ii ila ikonetye mũvĩa wa volisi, ovisi wa mũtongoesya wa makoani ma ene nthĩ wa ODPP, mũvĩa wa koti katĩ wa ene ianda ingĩ kĩvathũkany'o, ene nthĩ namo maendeka kwĩkonya nzikayonĩ ii. Ili jambo hili lifanyike, lazima kila mshikadau atekeleze wajibu wake. Wakati asasi hizi zinatekeleza majukumu haya, inatakiwa ikumbukwe kwamba pia wananchi ni baadhi ya wale washikadau ambao wana jukumu kubwa ya kuzipunguza zile ajali ambazo zinatokea katika barabara zetu na kusababisha vifo vya watu wengi, wakiwemo watu wengi wa familia moja. Wananchi wanatakiwa wasiruhusu dereva ambaye anaendesha gari vibaya aendelee na safari hiyo, kwa sababu kuna gari ambapo utapata inaendeshwa vibaya, labda it is unroadworthy, lakini kuna profesa pale ndani, kuna mhubiri pale ndani, kuna kiongozi pale ndani, kuna mwalimu, na kila mtu amenyamaza. Lazima tuwe na ile culture ya responsibility. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma mota sya bodaboda kuma kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, nĩwenda ene nthĩ kũkwatĩanĩa na maovisaa ma volisi kũmulĩka ala mate na kĩeleelo kĩseo nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mwendwa easya kana ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, nzangili mbingĩ nĩsyĩvithaa wĩanĩ wa bodaboda na kũtolonga mũuo kana kũnyamaasya ene nthĩ. Ĩngĩ nĩwenda maovisaa ma volisi kũtwaĩĩsya mĩsako masokonĩ onthe na kũmanya umo wa ala meũthũkũma ta atwai ma bodaboda mate na kĩeleelo kĩseo. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Joel Mwendwa aweta kana no nginya ene nthĩ kana akua yĩla meũtambũka kũndũ kĩvathũkany'o kwondũ wa mboka sya sikũkũ maĩkĩĩthye nĩmamanya ala meũmakua kwĩthwa kwĩ andũ mate na wendi mũseo mevithĩte nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa bodaboda isionĩ kĩvathũkany'o. Yu twelekele mũsimu wa sikũkũ, ĩla twĩsĩ na andũ aingĩ maumaa mĩsyĩ mĩnene, mokĩte mataũninĩ ala maitũ manini, mũno mũno kũũ kwitũ Ũkamba. Nĩenda ũkũlya andũ maitũ ala mauma Ilovi, ala mavika kũũ kwitũ mashinani, masye andũ ala meũmakua ma bodaboda, nũndũ ti andũ onthe ala mathũkũmaa na mota methĩawa me ma bodaboda. Nũndũ nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na syĩko mbingĩ mũsimu ũũ wa sikũkũ. Andũ ũa makavenwa syĩndũ, makasya syĩndũ, na maithũkĩsya andũ ma bodaboda ĩsyĩtwa. Vaa ikũlya ene nthĩ kũkũna livoti ĩla mona syĩko ite mbaĩlu kwa athũkũmi ma bodaboda. Tũikũlya maovisa ma volisi kũthũima na kũmanya ala maendee na ũtolonga ũthũkũmi ũyũ. Twenda ũkũlya andũ maitũ ala mavika kũũ kwitũ mashinani, moke mona mũndũ wĩna mĩtuo ĩte myaĩlu, maripoti kũla tũĩ kana isesenĩ sya volisi, nũndũ ithyĩ na silikalĩ tũthũkũmaa twĩ mũamba. Kwĩ stage syũkaa ikambĩĩa ũfomiwa ila sikũkũ syooka. Stage isu enda ũkũlya silikalĩ, tũkwatane na county government, maban stage isu vyũ, na embwa nĩ vandũ vatwaa vate stage, tũiketatethya vau nginya mota, nũndũ mota isu nĩsyo siũkyangĩa mũno mũno ũvumbũlu wa mũuo isionĩ sitũ. Na kwondũ wa mũuo na ũsũvĩku kwĩ mwene nthĩ, ĩkũlya maovisa ma volisi kũtwaĩsya mĩsako masaanĩ ma ũtukũ na mũthenya, kũkuthya nguthu sya mũika ila imandĩkĩte ũthũkũminĩ wa bodaboda ite na kĩeleelo kĩseo. Twenda ũkũlya naw'o department ya volisi, matongoew'e ma OCS, ma OCPD, ĩvindanĩ yĩĩ maikale station, maumaale nza, mathiũũke mĩtaa yonthe, nũndũ wa kwĩthĩwa andũ nĩ aingĩ na soko wĩ na andũ aingĩ, aingĩ ona tũteũmaelewa kuma mataũninĩ maitũ. O ta ũu, ĩkũlya ma bodaboda namo kũĩkĩĩthya kana nĩ asũvĩku ĩla me malelũnĩ ĩvinda ya masikũkũ, kũatĩĩa mĩao na myamũlo yonthe ya malelũnĩ nĩ kana kwĩsũvĩana na mbanga kana mĩisyo ĩngĩ. Nũndũ nĩtwonete mavinda maingĩ kwĩthĩwa kwĩ na mbanga. Ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ, tũikwenda kũkũsĩĩa mbanga ya bodaboda o na ĩmwe. Kwoou twĩkũlya andũ maitũ ma bodaboda methĩwe me atulivu, me angalivu malelũnĩ, na mayĩthĩwa na ũmĩĩsyo, na mũndũ aikua mũndũ ũmwe, na ndakakue andũ aingĩ, nũndũ nĩtwona na mbua nĩsyokie, nĩ kana wĩthĩe malelũnĩ kũinethĩwa na mũsongamano kana kwĩthĩwa na mbanga, nũndũ tũienda mbanga ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ. Asya kana nĩtwĩsĩ kwĩ na asyai membwaa na mota ite sya bodaboda, membwaa maũĩte o mota syoo sya maũndũ moo ma kĩmbene, nũseo. Lakini kĩla tũtesa ĩtĩkĩla nĩ kũnea mwana wĩ under age, mwana wa sukulu, mwana wĩ ungu wa myaka 18, tũyenda ainewa kamota, nũndũ nĩtwonaa syana isu ila syanewa mota ũndũ syĩkanasya, na nĩ kĩnyume kya sheria, nũndũ kamota kau ĩla tũkakwata, twĩkwata mota ĩsu, ũ mwana, na tũikwata mũsyai ũsu, tũtwae volisi, nĩ kana yestakiwe, nĩ kana wĩthĩe nĩwethĩwa e ĩfunzo kwa andũ ala angĩ, wĩthĩe ndwaĩle kũnea kana kena ũkũũ mũnini kamota. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maovisaa ma ũiiti kauntinĩ ya Kitui nĩmasyaanĩiw'e ĩtina wa kwĩthĩa kana aingĩ ma ene nthĩ kuma Mũtongũnĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua mena mowau ma mĩkalĩle ta kwambatwa nĩ nthakame na ũwau wa sukalĩ ĩtina wa kambi ya ũiiti wa mana ĩla ĩtwaiwe sivitalĩnĩ wa Kakeanĩ Level 3. Maovisaa aa ma ũiiti measya ũũ nĩ mũisyo wa aingĩ kwĩthĩwa me na mathĩna ma kĩmwĩĩ matesĩ, maikũlya ene nthĩ kwĩyumĩlasya ĩvinda kwa ĩvinda kwĩkĩwa ũkunĩkĩli kũmanya ũima woo wa mwĩĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Maũwau ala maumanaa na maũndũ ma mĩkalĩle kana lifestyle diseases no maendee na kũnyamasya ene nthĩ aingĩ kũya wodinĩ ya Mũtongũnĩ ĩla Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Ũu womboka ĩtina wa ũiiti wa mana ũte ndĩvi ũla wetetwe nĩ MCA wa wodi ya Mũtongũnĩ Benjamin Mulandi, na ũla wambĩĩsye ũmũnthĩ sivitalĩnĩ wa Kakeanĩ Level 3, vala matakĩtalĩ maweta kana katĩ wa ene nthĩ ala mavika kũkwata ũiiti ũũ, namba nene yakwatĩkana na ũwau wa pressure na ũla wa sukalĩ, maũwau ala maumanaa na maũndũ ma mĩkalĩle. Maũwau ala twonaa mavinyĩĩe andũ, apart from ala ma kawaida, nĩ sukali, pressure, o maũwau ma kĩthũi, kũkoa, ma allergy, lakini ũla common vyũ, vyũ, vyũ twona ũmũnthĩ, ũndũ vala mengĩ vaa nĩ elderly, nĩ pressure na sukali. Nĩ wakwatĩkana maũwau asu, wĩkale wĩnyw'a ndawa ũndũ vaĩlĩte, ndakĩtalĩ ũndũ ũtavya, wĩkale wĩnyw'a kĩw'ũ kingĩ. Aya, kĩngĩ, maũwau asu marainĩaa katika families, mũndũ aĩle kũũlya history ya family yake. Ũkesa kwĩthĩa mũndũ wa kwenyu kwakwatĩkania sukali kana pressure, ĩthĩaa ĩna probability nene ya kwĩthĩa ũtonya ũkwata sukali na pressure. So wĩthĩaa ũseo wĩthĩe na regular screening. Ene nthĩ aa nĩmathuthw'a kwĩyumĩla sua kũsisya kĩwango kya maũwau asu, no kana kũsiĩĩa mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na maũwau asu. MCA wa wodi ĩĩ, Benjamin Mulandi, na ũla wetete kĩliniki kĩĩ kya mana kya mĩthenya ĩlĩ, nũwete kana ve na vata wa ene nthĩ kwĩyumĩlasya ĩla makwata ĩvuso ta ya ũiiti wa mana ũte ndĩvi, kũsisw'a na kũthĩnĩkwa maũwau ala methĩĩtwe maimanyamasya, o tondũ ũkũelesya. Vaa twĩ Kakeanĩ Health Center, vala tũkie kwĩ ndakĩtalĩ kuma Ilovi, ma kũsisya ũndũ wa sukalĩ, ma kũsisya ũndũ wa pressure, ũndũ wa clinic kya metho, kũsisya ũndũ wa mavĩndĩ, general consultation, cancer screening and other specialist services. Nonie nĩ ũseo nĩete service vakuvĩ na andũ, nĩ kana wĩthĩe nĩ moka makwata ũiiti. O ũndũ twĩsĩ, andũ meetha mena so many diseases ila nĩ communicable, ingĩ non-communicable, na ingĩ nĩ long term sicknesses. Ĩngĩ nĩwenda mũvĩa wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui kũminũkĩlya mĩradi ya masivitalĩ ĩla ĩkwamĩte, no kana ene nthĩ kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kwa mĩtũkĩ vate mũvivinyano. Kũlya minister atũtetheesye katika kũminĩĩa ila projects sya stall sya Ministry ya Health, o twene vala vena nyũmba ĩ vaya yaakawa katika regime ya mbee ya Daktari Julius Malombe, nĩ staff quarters syaakawa na sya stall. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala makwata ũiiti nthĩnĩ wa kambu ĩĩ, mayĩelesya ũndũ mavikĩa na kũkwata ũiiti. Na noona ũiiti wĩ mũseo. Nĩna kana kena thĩna wa kĩthũi, noona nanewe ndawa nzeo. Twasya nĩ mũvea kwa atongoi ala tũnyuvĩte, nĩmendee na ũtũetee maũndũ maseo na maũndũ mena kyeni. Free medical camp ĩno nĩ ya ũtethyo kwa andũ ma iwango sya nthĩ, nũndũ mawau nĩ tofauti tofauti na transport means. Imwe no syĩthaa mũndũ no awaĩwe in the area, no ĩthĩa ndameki kũthi vala vaĩlĩte. Yu nyie no nasye mũvea kwĩta ĩtũetewe nza. Ũiiti ũkathela va mũthenyanĩ wa ũnĩ. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mbe mũsyaĩĩsya witũ, nũndũ ũkwatĩana naitũ tũnengelelye maũvoo maitũ. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.